Iti napalabas, na ipayamam mo ni Stephen Hawking, ti kalatakan ken nabigbig a kaindaklan a henyo, iti isusungad ti may kadwa a milenya. Iti daytoy may kadwa a paset, itultuloy tayo so kisuken kenamwen no apay a nabigbig a kasta. Daytoy sumaganad, ket talyap iti ramut ti kapanunutan ni Stephen. Tawen 1966, 1966, idinaawat na ti titulo ti kinadoktor na iti filosofya wenno PhD. Nagpagaamuan iti sirkulo dagiti masisirib a siyentipiko daydi tesis wenno thesis a kinabuklan ti sinukimat na. Daytoy daydi imuna a gapuanan na. Daydi a publikasyon ti sinurat na ket may panggep kadagiti propriedad ti lumawlawa nga universo wenno properties of expanding universe. Manipod 1966, 1966, nakikolaborasyon ni Stephen iti Examiner, ang atwen na siyentipiko ti kosmolohiya ni Roger Penrose. Nagadal ken nagsukimat da iti teorya, maipapan ti naggapuan ti universo, origins of the universe. Inamiris da di teorya ni Albert Einstein a teorya ti kadawyan a grabidad, wenno theory of general relativity. Adaytoy, ket mas ngisingasing at espasyo ken panawen, ket nagrugi iti panakaadda ti universo. Ket iti kasta agtungpal nga rod daytoy iti kaunggan ti nangisit nga alikono nga abot wenno black holes. Daytoy a teorya ni Einstein ket panangawat na no kasano a maaringan wenno maapektaran ti grabidad ti galad ti espasyo ken panawen. Dua abanag akunana ket nagsilpo asaan a mapagsina. Nasapa nga inrugi ni Stephen ti panagsukimat na may panggap iti nangisit nga alikono nga abot wenno black holes iti universo. Ket inkagumaan na nga inggunudan daytoy tinaan-anay a pammatibker ken pammaneknek sakbay anay pablaak. Ngem sumagmamanupay atawen tinaglabas sakbay anay surat na tiduktal na iti libro anay pablaak. Daytoy katagsipud ta adupay dagiti daduma a kapanunutan a suksukimatan na a kagiddan daytoy a teoryana. Ngem idinay pablaak ken daytoy a teoryana kadwana a nagsurat ti maysapay a manurat a siyentipiko ani Leonard Mlodinow. Napauluan daytoy a libro ti naindaklan a disenyo, The Grand Design. Iti daytoy a libro na, inlawlawag na ti teoryana at ti kosmos, ket saan a maysa ti kinaddana, wenno pakasaritaan na. Ngem ket di, amin a mabalin a pakasaritaan ti universo, ket addada amin nga agbambanag a pada-pada. Maysa a mararaem a siyentipiko ti teorya a pisika ken matematika ni Leonard. Ub-ubing daytoy ngem ni Stephen, ngem mararaemen daytoy a masirib iti gimong dagiti siyentipiko. Pagaamuanan idi ti baligi dagiti libro a sinurat na. Kastamet a nagbalin daytoy a mamagbaga ken manurat kadagiti popular a pelikula may papan iti sarsarita ti siyensa wenno science fiction anay parparang iti telebisyon. Nagsarak da Stephen ken Leonard idi 2003 wenno 2003. Kinainuman ni Stephen daytoy may panggap iti panagkolaborasyon da amang surat iti libro apang saruno ni Stephen iti daydi libro na napauluan ti ababa a pakasaritaan ti panawen, A Brief History of Time. Iti pablaak ti naindaklan a disenyo wenno The Grand Design a nagduan da Stephen ken Leonard a pinondar, kinuna ni Stephen asaan a matipdan ti panagbanag ti naindaklan a panagbetak wenno Big Bang. Kinarit na nga inusig ditoy ti pamati ti maysapay nga immununa a nagbiag a siyentipiko ni Apo Sir Isaac Newton. Mamati ni Apo Isaac Newton at ti universo ket disenyo a pinartua ti Dios. Agsipod ta saan a mabalin a nagtaod laeng ti universo iti kaos wenno chaos. Wenno ti kinaawan urnos. Iti daytoy a libro kinuna ni Stephen, gaputad da paglintegan akas ti grabidad, mabalinan ti universo nga iyaramid na ti bukod na apan nakapartuat nga aggapu iti awan. Tinaibulos apan nakapartuat ket isut sipod ti panagadda ti banag imbes nga awan, no apay nga adda universo ken no apay
nga adda tayo. Saan ang nasisita nga ipastrek ti kaadda ti Diyos tapno mapagbalin ti kaadda ti universo. Awan ti makapaneknek nga awan ti Diyos, ngem pagbalinan ti siyensa asaan ang nasisita ti kaadda ti Diyos. Dagiti linteg ti pisika, ket mailawlawag na ti universo nga awan ti panakasapul ti kinaadda ti maysa a mammartuat kinunana. Because there is a law such as gravity, the universe can and will create itself from nothing. Spontaneous creation is the reason there is something rather than nothing, why the universe exists, why we exist. It is not necessary to invoke God to light the blue touch paper and set the universe going. One can't prove that God doesn't exist, but science makes God unnecessary. The laws of physics can explain the universe without the need for a creator. Nagtarigagay ni Stephen amang gunod ti baligi iti baet ti kaadda ti lapped ti bisikal a bagina. Idi 1974, 1974, napadayawan manen gapwen iti teoryana may papan iti radyasyon, wenno emisyon ti enerhiya, akas agdaluyon nga elektrisidad, a magneto wenno agallon, a partikulo a paset ti atomo wenno atom. Iti daytoy atawen, nagbalin daytoy a professor ti mararaem a pagadalan ijay Estados Unidos, ti California Institute of Technology. Nagnayon ti kinasaet na ang mga abanse iti siyensa a pisika, babaen kadagiti baro a duktal na, may papan iti panakaadal ti labes ti lawang. Ngem tumunggal baligi a maragpat na, addamet kasukat na, di magdagsen lata di sagsagabaen na. Kinasapulan na nga imuna tinagaramat ti sarukod, akagidan ti adda pa nagbaed na, aging iti dagiti laangen pamilya ken kaasitgan agagayem na, ti makaawat ti kayat na nga ibalikas. Saan na nagbayag ket kinasapulan na ti tulong no bumangon iti daytoy iti dana. Saan na payan ang mabalinan nga isubo ti taraon na, gapwen ti nagnaynayon a panagdagsen ti sakit na. Nupay kasta, napingat latta ni Stephen. Di na pinaluspusan ti panagsukisok, ken panagamiris na iti siyensa, aparmeken ti disabilidad ti bagina. Ngem, kinapilitan nan tinagaramat iti wheelchair. Nagkarigat man idi ti kasasaad ti pisikal a bagina, nagtaginayon met ti kinatarnaw ti isip na. Immad addamet ti panagraem ken kuana dagiti adu a mamasirib iti siyensa, nga adda kadagiti nangangato a pagadalan. Idi ngarud, 1979, 1979, nadutukan nga isut may patugaw iti kangatuan a posisyon ti manursuro iti siyensa ti pisika iti lubong. Daytoy a posisyon, ken mayawat iti siyentipiko anay pangruna nga addaan kangatuan aggalad ken sirib iti matematika. Nagbali ni Stephen a professor ti matematika ijay Universidad ti Cambridge. Daytoy a posisyon, ti kinaprofessor iti matematika iti Cambridge managan location ket maysa katanukan a padayaw iti pagsiriban ditoy lubong. Daytoy a tugaw a pamadayaw ket binangon ken indrugi ni Henry Lucas nga isu a miyembro ti parlamento para ti Cambridge idi 1663 wenno 1663 ket pinatalgedan ng opisyal ni Ari a Charles a may kadwa ti Inglaterra iti sumuno atawen, idi 1664, 1664. Maysa kadagiti sinaruno ni Stephen ang nagbalin a professor allocation ket ti inventor ani Isaac Newton. Si maron iti daytoy a pamadayaw ang naiyawat ken Stephen, ti adupay ang nagsasarunson a panangbigbig ken kuana, manipod kadagiti agkakangato nga universidad ken napilpili a sosyedad dagiti masisirib iti laudan a paset ti lubong. Ngem kasman panagpasid ti gasat ken kuana, di marasmet ti panagdagsen ken panagsagaba ti pisikal a bagina. Idi 1985, 1985, napulmonya daytoy, ket kinasapulan idi a maabutan ti karabukob na. May banag daytoy a proseso a managan tracheotomy, tapno may kanti pagnaan ti angin at tumulong ken kuana nga aganges. Daytoy a proseso tinakaygapoy ti panakadadael ti timek ni Stephen. Gapwen iti daytoy, nagpeggadmet ti kapabilidad na nga agtrabaho. Kinasapulan na ti nurse a makabalin a mangited ken kuana,
iti inuran oras apan nakaasikaso, iti inaldaw-aldaw. Iti sumuno atawen, 1986, 1986, daydi pa nagibalikas na kadagiti gandat na nga isarita, babaen iti timek a mapartuat na ket naiyaramidan ti pamuspusan, tapno maawatan daytoy babaen ti panakaaramat ti voice synthesizer. Maysa daytoy a moderno nga imbensyon, a mangibasa kadagiti maisurat na iti computer na. Iti daytoy nga aramaten, adda makuna nga screen, wenno pa nakarupa ti computer, apakay parangan dagiti na dumaduma a sarita, wenno sao, apagpilyan ni Stephen kadagiti nasisita a balikas, a pangilawag na iti kayat na nga idokumento a kapanunutan ken ideya. Isuntumet daytoy ti ibasa ti computer, babaen iti timet na. Ti sistema, ti panangaramat na iti computer, ket mayaramid na babaen ti panangidannes ti ima na iti mouse, tapno igabay na ti cursor, iti screen, amang pili ti balikas agandat na, manipod iti diksyonaryo a digital. Daytoy diksyonaryo a digital, ket listaan ti adu a balikas a nakaurnong iti computer, ken maparwar iti screen. Nairantamet, a naaramid ti disenyo ti wheelchair nga usar na, amay tutop nga agpaaylaeng ken kuana. Upat atawen nga intrabaho dagiti inhenyero ti disenyo ti computer daydi synthesizer sada pinartuat daytoy. Daydi synthesizer ket isu ti mekanismo anang partuat iti arig robot at timek ni Stephen. Naaramid daytoy iti Sweden ket nayusar ti napagtipon-tipon a paset ti teknolohiya manipod kadagiti na dumaduma asuli ti lubong. Makabael daydi wheelchair na ang makabiyahe iti 20 milya, ket agpardas ti 8 milya iti maysa nga oras. Naisaadan daydi antiyohos na iti sensor nga infrared, amang basa iti panaggunay ti pingping na. Daydi timek a napartuat, ket pinagbalin ni siyentipiko a Dennis Klatt. Imbatad na dayto a timek iti bukod a timek ni Stephen. Pinanaganan da dayto a sistema, ti panagtimek na iti call text 500. Nagtultuloy latta ti panagdagsen ti pisikal a bagina. Kinasapulan nga imbaliw na ti panagaramat na iti daytoy a mekanismo amang tulong amang ipaawat iti sawen na. Daytoy kat gapo ta iti saan a nagbayag ket matanalaengen ti makabael a pagusar na amang kontrol iti panangisurat na iti balikas iti rupa ti computer. Kasakbayan na, paset ti pingping na ti paggarawen na, amang iturong iti computer, amang isurat kadagiti balikas na. Kadagidi a panawen, agbayag idi iti maysa a minuto ti tunggal panakaisurat ti maysa a balikas na. Gapwen iti daytoy a karigat ken kaginad na, pasara idi ng agsalimuot ken agliday ni Stephen. Daydi kinaginad ti proseso, amay gakat na, tapno ipaawat na ti kapanunutan na, ket pasaray makaigapo, ti panakaawan ti anos dagiti tattao ken kuana. Pasaray idi daytoy ang mapanawan nga agmaymaysa. Ngem saan na pinalubusan ti kinatao na ang madiskurahe, iti panagad-adal ken panagsuksukimat na. Idi 1988, 1988, impablaak na ti kontrobersyal a libro na, ang napauluan, basit a pakasaritaan ti panawen, manipod iti naindaklan a panagbettak agingga iti nangisit nga alikuno nga abot. Wenno iti Ingles, A Brief History of Time, From the Big Bang to Black Holes. Iti dakkel a kallaat na, daytoy a libro ti kosmolohiya, ket nagdindinamagan iti publiko. Naglatak daytoy iti sangalubongan, ket dimanon iti nasuruk a milyon dagiti libro anay prenta ken nailako. Iti baet ti panaglanlan ti kasasaad na, saan ang nagbalin a pambar daytoy tapno dinagunudan dagiti pagduyusan na. Nagbanyaga daytoy kadagiti sabsabali a nasyon. Limugan pa iti submarino, ken pinadas na pa iti naipan iti G-Force 1. Ti G-Force 1, ket dakkel nga eroplano at uneg na, ket naaramid akas pudno nga uneg ti kapsula iti lawang. Addaan daytoy iti galad ti behikulo a pagluganan dagiti astronoto, amay patulod nga agsukimat ijay lawang. Awan grabidad iti uneg na.
Idi 2007, 2007, nagregget ni Stephen anang padas iti kinaawan dagsen na iti uneg ti behikulo. Naaramid daytoy iti maysa a Boeing 727. Napagbalin to uneg ti Boeing 727 akawaw wenno vacuum. Akas iti uneg ti raketa ang may patulod nga agkalautang ijay labes ti lawang. Nayaramid daytoy babaen ti disenyo ken panagaramat iti espesyal nga alikamen. Ni Stephen ti muna a quadriplegic. Nakapadas iti kinaawan dagsen na idi ilimugan iti daydi makuna a vomit comet. Kinuna ni Stephen, kayat ko nga ipakita kadagiti tattao, adi mabeddengan ida dagiti dadagsen wenno disabilidad ti pisikal a bagi, basta lakit di saan a maparmek ti espirituda. Nalapunos idi ti ragsak ni Stephen iti daydi a panakapadas na iti napaypayso a kinawayawaya akas kinunana. Kinunana pay. Nagbalinak a Superman iti kadagiti sumagmamano a minuto. Daydi a proyekto ket insayangkat ti pribado a korporasyon a managan dayto iti Zero Gravity Corporation ijay Kennedy Space Center ijay estado ti Florida ijay Estados Unidos. Ditoy ti pagsansanayan dagiti astronoto tapno mayruam da iti kawaw nga espasyo no agbiyahe da iti lawang. Dagiti nakagasat amang padas ket makariknada iti panakatnag iti 25 a segundo ket kalpasan na tumpaw da manipod iti baba. Daytoy a maniobra ket mapasamak bayat ti panagbatok ti eroplano nga agpababa manipod tangatang kalpasan ti napegges a panagkalayat na. Agpegges nga agpangato daytoy akas naipika iti anggulo a 45 degrees. Agingga iti makagteng daytoy iti kangato wenno altitude nga agarup 32,000 a kadapan wenno 7,750 wenno 9,750 a metro manipod iti rabaw ti daga. Iti daytoy akanito nga ingangato ti behikulo makarikna ti pasahero iti panakaguyod na iti pwersa a maysa nga adda surok na a 8 arkod ti G wenno 1.8 G. Kalpasan na, aglesad ti eroplano iti ngato, ket daytoy ti panangrugi ti kinaawan grabidad. Aglasod ti 25 hingga iti 30 segundo nga awan grabidad iti uneg ti lugan. Daytoy ti mangted iti padas a mayari iti mapasamak iti uneg ti raketa nga agturong ijay labes ti lawang. Ti kinaawan dagsen ang mapadasan ti pasahero iti daytoy ket mayari iti free fall, amarik na dagiti tao nga agasem ngagpatinag iti tangatang sakbay ti panagukrad ti usarda a parakayda wenno parachute. Idi 26 de Abril 2007, 2007, agtawan idi ni Stephen iti 65. Kadwana dagiti mga aywan kankwana nga upat a doktor ken 2 nurse anang padas iti kinaawan dagsen iti uneg ti eroplano a G-Force 1. Adda nairanta anay patakder a kwarto nga emergency iti uneg ti eroplano iti daytoy a biyahe na. Ket kas ninamnama, awan ti grabidad iti uneg daytoy alugan ket agtatapaw akas agkallautang ti anyaman a material a banag asaan a nariandaan. Daydi padas na atimpaw iti kawaw ket nangted kankwana ti upat a minuto apan nakawayawaya iti wheelchair na. Saan na amayabkas idi day diragsak anariknana, ta iti 40 atawen, tilubong na, ket nagtalinaed anakay patingga, iti panakaybaud na, iti wheelchair. Nagunod na day di inararapaap na, apan nakarikna ti adda iti lawang, wenno parabolic flight, babaen ti tulong ni Peter Diamandis, nga isut agtagikwa iti kumpanya a Zero G. Intakder ni Diamandis, ti panakaited ken ni Stephen day di agundaway, ang mapadasan na ti may tinag ken agtapaw iti uneg day di G-Force 1. Imuna ang nagsupyat idi ti Federal Aviation Administration ti Estados Unidos ang mamulubos iti ilulugan ni Stephen, gapo iti kasasaad na paralitiko. Ti panagkunak, ti panagnayon ti biag ti tao, ket agtaltalged iti abilidad na amang birok iti baro a pagtaengan na iti lawang, gapwen iti dumakdakkel a peggad ti didigra amang dadael iti daga.
Tarigagayak ang mapaamuan ti publiko may panggep iti biyahe iti lawang. Kinuna ni Stephen, iti maysa apan nakiinuman kankwana, kalpasan day di padas na iti uneg ti G-Force 1. Nakatakder tayo iti ngarab ti may kadwa panawen a nuklear, kan panawen ti saan a napakpakadaan kan awan pada na panagbaliw ti klima, innayon na. Pinalubusan na nga rod ti timek na, ken ti persona na, nausar iti sumagmamano a serya ti telebisyon, ket nagbalin pay daytoy ang mangimaton iti seremonya ken maysa a programa ti telebisyon. Idi tawen 2009, nadutukan daytoy a direktor ti panagsukimat iti Departamento ti Applied Mathematics and Theoretical Physics ijay Universidad ti Cambridge. Iti unos ti profesyon na siyentipiko ti kosmolohiya, as cosmologist wenno kosmologo, inadal ni Stephen, dagiti nay pangruna a paglintagan aggabay ti mosyon ti lawang, ken panaggaraw ti universo. Insingasing na, agapwenta ti universo wenno lawang, ket mangikarit iti kinaadda ti punganay na, isu daytoy ti makunkuna na indaklan a panagbettak, wenno Big Bang Theory, nalabit nga rod nga addamet paggibusan na. Awan ti makalibas a banag, manipod iti kaunggan dagitoy nangisit nga alikuno nga abot, wenno black holes, uray pay lawag. Daytoy ti kunaen ti teorya a klasiko may panggep iti black holes. Ngem iti teorya ti quantum, amang ikuna nga allon wenno wave ti universo, mabalin ti enerhiya ken impormasyon a lumibas nga aggapu kadagitoy black holes. Ket kas kunaen dagiti simmaruno ken ni Stephen a siyentipiko a mangad adal ken mangsuksukimat iti teorya may panggep iti bambanag iti labes ti lawang, ti impatawid ni Stephen a kapanunutan ket daydi panangituduna iti kangrunaan a sariked iti panangsukimat may panggep iti teorya ti panagbalin wenno panagadda ti amin a banag. Tinagtaginayo ni Stephen ti kinasaet na nangisungsungasong iti panangyaddang na iti pagbeddengan ti teorya a pisika ket inaramid na dayto iti kasaan a nakapapati a kinapardas. Isut ng duktal ken ng partuat iti baro adana ti pagsiriban ken panagadal tapno malawlawagan ken maawatan ti kaypapanan ti quantum mechanics iti universo. Daytoy a teorya ket panangilawlawag no kasano nga aggaraw ti universo iti kababassitan a partikulo, iti paset a basbassit pay ngem ti atomo. Daytoy a panangyarig met ti nangibanag anang partuat iti baro a pangilawlawag iti garaw ti universo. Daytoy a baro a panangilawlawag ket managan quantum cosmology. Iti teorya ti quantum cosmology wenno quantum a kosmolohiya ti universo ket aggaraw akas allon. Daytoy a panagadal ken panangilawlawag iti panaggaraw ken interaksyon dagiti babassit unay asaan a makita a partikulo, quantum mechanics, ket babaen iti panagaramat iti ekwasyon a matematika. Nainayon iti daytoy a panagadal ti daddumapay a kapanunutan akas panakasukat ti enerhiya ken kalidad dagiti partikulo ti dalluyon wenno allon iti universo. Iti kapanunutan ni Stephen, kinunana, awan ti makalibas a banag, uray pay silaw, manipod iti nangisit nga alikuno nga abot. Daytoy iti palawag ti teorya a klasiko, may panggep iti black holes. Ngem iti teorya ti quantum, amang ikuna, nga allon, wenno dalluyon ti universo, mabalin ti enerhiya ken impormasyon, a lumibas nga aggapu iti black hole. Iti pannagnadag iti aldaw, imadadda ti saan a panaggaraw ti pisikal a bagina, ken panagrigad na amang ipeksa iti kapanunutan na. Adu a nasaririt nga espesyalista iti teknolohiya, tinagpartuat ken nangited ken kuana iti inbensyon da a mekanismo, tapno mapalag-an basit ti kasasaad na, ket mabailan na latta ti mangipeksa iti nasaririt ken natarnaw a kapanunutan na. Dagitoy tinangibael ken kuana a makiinuman, mangipakaammo, ken mangipeksa iti kapanunutan na. Dagitoy na iyar aramid a pamuspusan, tapno mataginayon ti biyag na,
tinangibaligi ken kuana ang nakaaramid kadagiti gapuanan na aliblibro, may panggap kadagiti duktal na teorya iti pagsiriban iti siyensa pisika. Iti bukod na panangibalin, idi napukawnan ti kapabilidad nga agisurat iti atitiddog, ken nasukasok nga ekwasyon a matematika, tapno ilawlawag na ti kapanunutan na, nangipamuspusan daytoy ti baro a sistema, apanang solbar na iti usig dagiti teorya iti kapanunutan na. Daytoy awagas ket babaen ti panangiladawan na kadagitoy iti forma a geometrika wenno geometric. Daytoy a panangipakaawat ket babaen ti panangusar na kadagiti na dumaduma a sukog a may naig kadagiti prinsipyo a matematika may panggap kadagitoy. Inlungalong na ti panagabanse ti panagawat iti may panggap iti teorya a grabidad nga inrugi ni Albert Einstein. Tawen 2014 wenno 2014, idi binaliwan ni Stephen ti teorya na may panggap ti kinaadda ti black holes wenno nangisit nga alikono nga abot iti universo akas iti tradisyonal a panakaawat dagiti siyentipiko ti kosmolohiya. Kinunana nga awan nga agbalin dagitoy, iti kasta, inikatan na met ti kinabalin ti teorya nga adda makuna nga event horizon. Daytoy ti punto nga awan tenyaman a banag a makarwar, agparang wenno makalibas, ngem ket di, improposisyon na nga adda apparent horizon, wenno adda punto a pagtugmukan ti lubong a pisika, ken lubong a pukaw nga agsukat, ken agbaliw, akas may tutup iti quantum a panagbaliw iti uneg ti black hole. In proposisyon na, ati universo ket awan beddeng na, kas ti lubong ti daga. Nupay ti planeta ket adda pagtungpalan na, mabalin ang makabanyaga nga aglikmot ti maysa a parso iti rabaw na, akas met maaramid na iti universo, nga awan tungpal na, agsipod ta awan ti lapped a paggibusan na, wenno bangen amang ted iti ultimo a pagtungpalan na. Adu tinaragpat a pamadayaw ni Stephen, may raman kadagitoy daydi panakapili na iti Sociedad a Royal Society, idi 1974, 1974, akas maysa kadagiti kaubingan a kameng. Napadayawan a commander ti Imperyo ti Britanya, wenno commander of the British Empire, idi 1982, 1982. Idi 2006, 2006, iniyawat kan kuana ti Copley Medical manipod iti Royal Society. Daytoy a medalya ti kadaanan a medalya ti siyensa a naiyawat ditoy lubong. Kas panagraem kadagiti gapuanan na, naited kan kuana ti medalya ti kinawaya-waya manipod iti Estados Unidos. U.S. Presidential Medal of Freedom, idi 2009, 2009. Daytoy a medalya ket maysa kangatuan a pamadayaw iti sibilyan ijay Estados Unidos. Napartuat daytoy a pamadayaw idi 1945, 1945, tapno mabigbig ken mapadayawan dagiti serbisyo a sibilyan iti daydi kalabes a may kadua a gubat ti lubong. Idi 2013, 2013, inyawatan ti Rusya ni Stephen iti Russian Fundamental Physics Prize. Daytoy a kinahenyo ni Stephen ket kas maysa misteryo a pagsidsiddaawan agsipud ta naigakat na napartuat amin dagiti naindaklan at teorya agapuanan na manipod idi nagrugi a pinarigat ti sakit ti pisikal a bagina. Nakakaskas daaw ti panakabalin na a nagbiag iti nawadwad at awen, kalpasan iti daydi panangipadles ken kuana ti moderno a medisina, adwalaengan at awen ti nairukod a benneg ti biag na. Pimusay daytoy ti tawen na 76. Si tentay sa idiya, may ka-14 ti Marso 2018 ijay Cambridge. Iti daydi pupusay na, nagladingit ti nakabuklan ti komunidad a siyentipiko ditoy lubong. Ngam uray ti ruwar ti akademya, adu dagiti naduma-duma at tao a nagleddaang, agsipod ta daydi panagbiag na anay mutektikan ti kaadwan, ket nang pabileg iti kinaadda ti kay papanan tinamnama. Naitabon daydi dapo ti bagina ijay Westminster Abbey ijay London, Inglaterra.
Naikabil daytoy gen nagbaetan ti tanem da Apo Isaac Newton ken Charles Darwin. Dua kadagiti muna nagbiag ahenyo iti siyensa ditoy lubong. Naruway dagiti adal a patawid ni Stephen. Dagitoy sumaganad ket manulaeng kadagitoy. Iti laon ti panagbiag na, nagnayon ti regta ni Stephen a sumango iti anyaman na dumteng ken tumangad iti tangatang anapnuan panagesem iti misteryona. Kinunana, lagipem ti tumangad a kumita kadagiti bitwen, asaan ket aditasakam. Padasem ngikkan kay buksilan dagiti makitam ket pagpanunutam a pagsiddaawan no anya ti mangparnuay abang paadda iti universo. Agamiris ka, ket nupay kasano ti kaskarigat ti biag, adda tabanag nga inka magapuanan ken pagbaligyan. Adda pagmaayan na no apay adi mo itulok a marukma ka. Remember to look up at the stars and not down at your feet. Try to make sense of what you see and wonder what makes the universe exist. Be curious, and however difficult life may seem, there is always something you can do and succeed at. It matters that you don't just give up. Iti adu a milyon na tawen, nagbiag ti sang katawan akas ayop. Ngam nagbanag nga adda napasamak ang anang waya-waya iti bileg ti imahinasyon. Naadal tayo ti agsao, ken naadal tayo ti agdengeg. Babaen ti panagbalikas na palubusan ti panagsisinnukat ken panagtitin naros dagiti idea. Nga isot na magbalin kadagiti tattao agtitinulong amang ipatakder kadagiti di mabalin. Napagteng dagiti kaindaklan agapuanan ti tattao babaen ti panagyabkas ket ti kadakkelan a nakaparmekan na ket ti saan a panagsarita. Saan akasapulan akasta. Dagiti na kaindaklan anamnama tayo ket pumudnon to iti masakbayan. Iti kaadda ti teknolohiya a maaramat tayo awan ti beddeng na dagiti maaramid a mapagbalin. Tilaeng kasapulan nga aramidan tayo ket siguraduen tayo nga agnaynayon tayo nga agsarita. Kinunana. For millions of years, mankind lived just like the animals. Then something happened which unleashed the power of our imagination. We learned to talk and we learned to listen. Speech has allowed the communication of ideas, enabling human beings to work together to build the impossible. Mankind's greatest achievements have come about by taking, and its greatest failures by not talking. It doesn't have to be like this. Our greatest hopes could become a reality in the future. With the technology at our disposal, the possibilities are unbounded. All we need to do is make sure we keep talking. By Stephen Hawking. Daytoyan ti pagibusan, daytoy may kadwa ken maudi a paset, ti sarita may panggep keni Stephen Hawking.